donc mec, on dirait que t'as mis ta figure à l'envers ce soir. Tu l'ouvres un peu trop souvent pour rien, Bugsy. Je le dirai à mon dentiste. Oh, Ah. Vous pourriez faire attention. excusez-moi. C'est quoi ça? C'est une batte de baseball. Vous jouez au baseball, c'est ça? Non, je suis chanteuse, c'est ma mère qui veut que je me balade avec ça. C'est pour me défendre. N'ayez pas peur, mesdames et messieurs. King Kong est bien enchaîné. Il n'y a pas de danger, chérie. Prenez-les seuls tous les deux, on célèbre leur mariage demain. Alors, poussez-vous. Oh là là, il a l'air très agité.